Allt upp í níu sinnum á níu sekundum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yes, ég náði svo þegar strákarnir sturtu þá. Þá nýti ég tækifærið og ræni þá. Það fæ ég pottet eitthvað, sko. Einhvern pening. Nei, ég veit ekki. Góða nótt, ástin mín. Herru, Svensi, má ekki bjóða þér brauð með sultu? Hvað þetta að gera? Ég að tjóka þetta. Köttur á þetta?